Gong-Zoh Sou 13 zaang. Singx Lingh paaiv Mbaa^naa^mbatc caux Saulo cuotv mingh zunh doz. Yiem An^ti^okc jiu-baang maaih deix douc waac mienh caux deix njaaux leiz nyei fin-saeng. Maaih Mbaa^naa^mbatc, maaih Si^me^on. Si^me^on aengx maaih norm mbuox heuc Ni^nqe. Maaih Sai^linx Mienh, Lu^si^atc, maaih Maa^naa^en. Maa^naa^en caux Helotv Hungh juangc biauv hlo daaih. Aengx maaih Saulo. Ninh mbuo baaix Ziouv yaac zei maiv nyanc haaix nyungc wuov zanc, Singx Lingh mbuox ninh mbuo paaiv Mbaa^naa^mbatc caux Saulo cuotv mingh weic zoux yie oix heuc ninh mbuo zoux nyei gong. Ninh mbuo zei maiv nyanc haaix nyungc yaac daux gaux, aengx longc buoz maan liuz, Mbaa^naa^mbatc caux Saulo ziouc paaiv ninh mbuo mingh mi'aqv. Mbaa^naa^mbatc caux Saulo yiem Saipv^mbatc Koiv-Nzou. Mbaa^naa^mbatc caux Saulo ziouc ei Singx Lingh paaiv mingh taux Se^lu^kie, yiem wuov bieqc nzangv mingh Saipv^mbatc Koiv-Nzou. Ninh mbuo mingh taux Saa^laa^mitv Mungv, ziouc yiem Yiutai Mienh nyei norm-norm wuic dorngh zunh Tin-Hungh nyei doz. Yo^han Maako yaac caux ninh mbuo yiem, tengx ninh mbuo. Jiex jomc koiv-nzou taux Baa^futv Domh Zingh, buangh zuqc dauh Yiutai Mienh mbuox heuc Mbaa^Yesu. Ninh zoux faatv yaac zoux jaav douc waac mienh. Mbaa^Yesu caux gunv koiv-nzou wuov dauh domh jien, Se^ji^atc Baulo, yiem. Naaiv dauh Se^ji^atc Baulo se guai haic. Ninh oix muangx Tin-Hungh nyei doz, ziouc heuc Mbaa^naa^mbatc caux Saulo daaih zunh bun ninh muangx. Mv baac zoux faatv wuov dauh E^li^matv laanh jienv maiv oix bun saengv Ziouv sienx, maiv oix bun saengv Ziouv sienx. E^li^matv wuov norm mbuox gorngv benx Gikc waac, se zoux faatv nyei mienh. Saulo, dongh mienh yaac heuc Baulo wuov dauh, duqv Singx Lingh buangv hnyouv, ziouc nuqv-nuqv nyei mangc E^li^matv. Ninh gorngv, Mienv nyei dorn-jueiv aah! Haaix nyungc longx nyei, meih doix wuov nyungc zoux win-wangv. Kungx gorngv-baeqc nduov mienh hnangv. Meih maiv dingh njiec zanc-zanc zoux bun Ziouv nyei jauv-zaqc benx jauv-njuotv fai? Ih zanc Ziouv nyei buoz njiec taux meih, oix bun meih nyei m'zing mbuov yietc caamx, mangc maiv buatc lungh hnoi nyei njang. E^li^matv liemh zeih haiz hnangv maaih mouc ormx jienv ninh nyei m'zing maepv maengh maepv hmuangx nyei. Ninh hluo naaiv hluo wuov lorz mienh ken, domh jien buatc naaiv deix sic cuotv, ninh ziouc sienx aqv. Ninh mbuoqc horngh haic Ziouv nyei doz. Baulo caux Mbaa^naa^mbatc mingh Mbi^si^ndie Deic-Bung. Baulo caux ninh nyei doic yiem Mbaa^futv bieqc nzangv mingh Mbaa^fi^lie Deic-Bung, Mbi^gaa Zingh. Yiem wuov ninh mbuo bun nqoi doic. Yo^han Maako nzuonx Ye^lu^saa^lem Zingh. Baulo mbuo aengx yangh jauv mingh taux Mbi^si^ndie Deic-Bung nyei An^ti^okv Zingh. Taux Dingh Gong Hnoi ninh mbuo bieqc wuic dorngh zueiz jienv. Dorh leiz-baaix nyei mienh doqc Leiz-Latc Sou caux Tin-Hungh nyei douc waac mienh nyei sou. Doqc liuz, wuic dorngh nyei gunv sic mienh paaiv mienh mingh mbuox Baulo mbuo, Gorx-youz aac, se gorngv meih mbuo maaih haaix nyungc waac oix kuinx yie mbuo, gunv gorngv oc. Baulo ziouc souv jiez daaih huangx buoz gorngv, I^saa^laa^en Mienh caux yietc zungv zaangc Tin-Hungh nyei mienh aah! Muangx maah! I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh ginv mbuo nyei ong-taaix. Ninh mbuo yiem jienv I^yipv Deic-Bung wuov zanc, Tin-Hungh bun ninh mbuo hiaangx yaac longc domh qaqv dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, ziouc yiem deic-bung-huaang nyienz jienv ninh mbuo zoux nyei sic leih maiv go 40 hnyangx. Tin-Hungh mietc nzengc yiem Kaa^naa^an Deic-Bung nyei siec fingx Janx, yaac zorqv wuov norm deic-bung bun ninh nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh nzipc. Naaiv deix jauv-louc longc ziangh hoc leih maiv go 450 hnyangx. Nqa'haav Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih mbenc sic mienh gunv ninh mbuo taux douc waac mienh, Saa^mu^en, nyei seix zeiv. Naaiv deix mienh tov Saa^mu^en bun ninh mbuo maaih hungh gunv ninh mbuo. Tin-Hungh ziouc bun Mben^yaa^min Fingx, Gitv nyei dorn, Saulo, zoux hungh gunv 40 hnyangx. Tin-Hungh tuix Saulo cuotv mingh, nqa'haav orn Ndaawitv zoux ninh mbuo nyei hungh. Tin-Hungh gorngv taux Ndaawitv. Ninh gorngv, Yie buatc Jetc^si nyei dorn, Ndaawitv, horpc yie nyei hnyouv haic. Ninh yaac oix yiem maanc sic ei jienv yie nyei za'eix zoux. Tin-Hungh ei laengz nyei waac bun dauh Ndaawitv nyei zeiv-fun, mbuox heuc Yesu, cuotv daaih zoux I^saa^laa^en Mienh nyei Njoux Ziouv. Yesu maiv gaengh cuotv daaih zunh doz wuov zanc, Yo^han zunh mbuox I^saa^laa^en nyei zuangx mienh, ninh mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz jiex wuom nyei leiz. Yo^han zoux ninh nyei gong oix lamh ziangx. Ninh mbuox zuangx mienh, Meih mbuo laaic yie dongh haaix dauh? Yie maiv zeiz meih mbuo zuov wuov dauh oc. Yie daaih ndaangc ninh nqa'haav daaih. Yie liemh maiv puix tengx ninh jaiv heh hlaang. Zuangx gorx-youz, Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, caux yiem meih mbuo mbu'ndongx baaix Tin-Hungh nyei mienh aah! Naaiv njoux en nyei doz se zunh daaih bun mbuo aqv. Yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei zuangx mienh caux zoux hlo nyei wuov deix maiv hiuv duqv Yesu zoux Njoux Ziouv. Norm-norm Dingh Gong Hnoi ninh mbuo muangx mienh doqc zuangx douc waac mienh nyei sou yaac maiv bieqc hnyouv. Mv baac ninh mbuo dingc Yesu nyei zuiz wuov zanc, ninh mbuo zoux ziangx doix nzengc wuov deix douc waac mienh gorngv nyei waac. Ninh mbuo zaah maiv cuotv haaix nyungc gorn ziqc duqv daix ninh. Mv baac ninh mbuo tov Bilaatv bun ninh zuqc daic. Ninh mbuo ei Ging-Sou fiev jienv gorngv, Yesu nyei yietc zungv jauv-louc zoux ziangx, ziouc zorqv Yesu nyei se njiec ziepc nzaangc jaax daaih zaangx jienv zouv. Mv baac Tin-Hungh bun ninh nangh daaih. Ninh hinc cuotv bun yiem Gaa^li^li gan ninh mingh Ye^lu^saa^lem Zingh wuov deix mienh buatc camv-hnoi nyei. Naaiv deix mienh ih zanc zoux zorng-zengx bun I^saa^laa^en Mienh muangx. Yie mbuo dorh naaiv kuv fienx daaih mbuox meih mbuo. Zinh ndaangc Tin-Hungh laengz bun mbuo nyei ong-taaix wuov deix waac, ih zanc ninh weic mbuo ong-taaix nyei zeiv-fun zoux ziangx, se dongh ninh bun Yesu aengx nangh daaih hnangv fiev jienv da'nyeic diuh Singx Nzung gorngv nor, Meih zoux yie nyei Dorn. Ih hnoi yie benx meih nyei Die. Aengx maaih waac gorngv taux Yesu daic mv baac Tin-Hungh bun ninh nangh daaih, yietc liuz maiv bun ninh nyei se huv. Tin-Hungh gorngv, Yie laengz bun Ndaawitv wuov deix cing-nzengc kaux duqv wuonv nyei en, yie oix ceix bun meih mbuo. Aengx maaih ganh norm dorngx gorngv, Meih maiv bun meih nyei cing-nzengc bou nyei se huv. Ndaawitv Hungh nyei seix zeiv ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux ziangx, ziouc guei seix mi'aqv, yaac caux ninh nyei ong-taaix zangx jienv. Ninh nyei sei yaac huv mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh bun nangh daaih wuov dauh nyei sei maiv huv. Yie nyei gorx-youz aah! Meih mbuo oix zuqc hiuv duqv, weic naaiv dauh Yesu yie mbuo cingx duqv zunh mbuox meih mbuo, Tin-Hungh hnangv haaix nor guangc mienh nyei zuiz. Meih mbuo yaac oix zuqc hiuv duqv gan Mose nyei leiz-latc maiv haih bun mienh leih ndutv zuiz. Mv baac haaix dauh sienx kaux Yesu, wuov dauh leih ndutv yietc zungv zuiz. Faix fim oc. Nzauh heix meih mbuo haih zuqc douc waac mienh gorngv nyei waac. Ninh mbuo gorngv, Mangc maah! Meih mbuo mangc piex mienh nyei mienh aah! Oix zuqc mbuoqc horngh yaac zuqc mietc, weic zuqc yiem meih mbuo nyei hnoi-nyieqc yie zoux cuotv yietc nyungc sic, maiv gunv mienh gorngv mbuox meih mbuo, meih mbuo zungv maiv sienx. Baulo caux Mbaa^naa^mbatc cuotv wuic dorngh wuov zanc, zuangx mienh tov ninh mbuo taux da'nyeic norm Dingh Gong Hnoi aengx daaih gorngv naaiv deix waac bun ninh mbuo muangx. Zuangx mienh bun nzaanx wuov zanc, maaih Yiutai Mienh caux gan Yiutai Mienh sienx nyei Janx camv nyei gan Baulo caux Mbaa^naa^mbatc mingh. Gong-zoh mbuo caux ninh mbuo gorngv yaac kuinx ninh mbuo, Oix zuqc zanc-zanc kaux wuonv Tin-Hungh nyei en. Taux da'nyeic norm Dingh Gong Hnoi, ziangh mungv nyei mienh aav lamh dauh dauh mingh gapv zunv muangx Tin-Hungh nyei doz. Mv baac Yiutai Mienh buatc mienh daaih duqv ndongc naaic camv, ninh mbuo ziouc hanc haic, mingh nzaeng Baulo gorngv nyei waac yaac gorngv doqc ninh. Baulo caux Mbaa^naa^mbatc ziouc bungx laangc nyei gorngv, Yie mbuo ndongc haaix oix zuqc daaih zunh Tin-Hungh nyei waac bun meih mbuo muangx ndaangc. Mv baac meih mbuo nqemh maiv funx meih mbuo ganh puix duqv zipv yietc liuz nyei maengc. Yie mbuo ziouc guangc meih mbuo mingh zunh bun Janx muangx, weic zuqc Ziouv hnangv naaiv nor paaiv yie mbuo. Yie bun meih zoux norm njang ziux bun Janx, weic bun meih dorh njoux en mingh taux jomc lungh ndiev. Janx haiz naaiv deix waac ziouc a'hneiv haic, ceng Ziouv nyei doz. Tin-Hungh ginv daaih weic duqv yietc liuz nyei maengc wuov deix ziouc sienx Yesu aqv. Ziouv nyei doz ziouc sing buangv wuov norm deic-bung. Mv baac Yiutai Mienh coqv huv wuov norm mungv zoux hlo nyei m'jangc dorn caux gan longx Tin-Hungh zaangc dangv nyei m'sieqv dorn zoux doqc Baulo caux Mbaa^naa^mbatc, yaac zunc ninh mbuo cuotv ninh mbuo nyei deic-jaaix. Gong-zoh mbuo ziouc fengx guoqv zaux nyei nie-mbung weic zoux jangx-hoc guaix ninh mbuo nqa'haav aengx mingh I^ko^ni^yun Zingh. Yiem An^ti^okv Zingh nyei sienx Yesu nyei mienh njien-youh haic, yaac maaih Singx Lingh buangv nzengc ninh mbuo nyei hnyouv.